Jangan itunya, jangan ini saya kasih tahu. Iya. Nggak, aku tuh demoin aja bang. Jadi kulkas itu harga berapa? Apanya? Kulkasnya? Yang mana Pak? Ini kan ada 3, 1, 2, 3. Iya. Nah kalau yang ini satu harinya 34.000 34 kali 180 hari. Yang ini total. Yang ini 32.000. Yang ini 29.000. 29.000. Ah, terus itu harus setiap hari abang tagih? Betul. Oh, Kecuali hari Minggu. Oh, Minggu kalau libur nggak bisa ya? Nggak ini ya? Minggu kita libur. Tanpa administrasi nih ya? Nggak ada administrasi. Jadi begitu saya kasih uang 34.000, Barang datang cuma bayar 2 Dua. angsuran. 2 angsuran. 34 kali 2. Oh. Jadi 68.000. Iya, langsung 2 ya. Betul. Karena hari ini misalnya